الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد سبحانك يا الله لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم wa bisrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafkahu qawli sinina <tuh> Besyukur, tanda -tanda, kalorisi, si salam ala bikang hadir syukur tan rigang sesi arja kuasa na Allah subhanahu wa taala ke karena mo kesempatan ni pinrangangi kan alhamdulillah padang kaki hadir di tempat ini tentunya degaga kata kecuali pada meloki pasilener ngi tandra syukur marajata lur sisi raja kuasa pasanna peng Allah Subhanahu wa taala. Dengan bersama-sama melaksanakan salat subuh secara berjamaah dan semoga insyaallah kita senantiasa istiqomah salat subuh berjamaah sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan kepada para sahabatnya Siapa yang ingin melihat Allah Subhanahu wa taala di hari kemudian seperti dia melihat bulan purnama. Dipode gaga alung halangi winasna beta. Maka hendaklah dia menjaga salat subuhnya secara berjamaah dan salat asarnya secara berjamaah. Dalam riwayat yang lain Rasulullah entakan lam yali jinnar, solla qabla tulus syamsi wa qabla al-ghurub. Dia menuju ditama neraka nasna Den wadi ta manarakan nasunibta ya jagaiwi sampaja subuhna berjamaah sibasa sampaja asarana berjamaah nasunibta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah insyaallah kita istiqamah Senantiasa berjamaah subuh sampai kita bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala salawat serta salam senantiasa tercurah kepada baginda rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi sebagai rahmatan lil alamin Nabi sebagai uswatul hasanah contoh teladan bagi kita semua. Sini Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir. Kalau saya tidak salah judul yang diamanahkan kepada saya adalah meneladani akhlak Rasulullah SAW dan para sahabatnya. Selain tuan mikung hadir, memang kita harus meneladani. Karena Rasulullah SAW mengatakan khairu khairu qarni, sebaik-baik generasi kata Rasul adalah di masaku. Sumaladina yalu nahum, sumaladina yalu nahum. Kemudian generasi berikutnya, kemudian generasi berikutnya. Kaya memang patut untuk kita teladani bapa bapa sekalian. Karena bintang alaikum sunnati wa sunnati hulafaur rasidin al mahdiin. Nasa nabi ta acun rolai lalaku. Si balalanna halipah halipah setelah saya yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Selain kan insyaallah kita akan membahas beberapa akhlak Rasulullah sallam dan para sahabatnya supaya kita bisa teladani bapak-bapak dan -bapak, salam tambikum hadir. Sinna sallam ke hadir. Di antara akhlak para sahabat Rasulullah dan para sahabatnya yang luar biasa itu adalah khasyatullah. Takutnya kepada Allah itu sangat luar biasa bapak-bapak misalnya. Makanya banyak rawat-rawat kita baca bagaimana Rasulullah ketika salat. Bagaimana Abu Bakar yang selalu menangis bapak-bapak misalnya. Kerana takutnya kepada Allah. Atau kerana dia sangat rindu kepada Allah. Hadisnya Abdullah bin Suhair mengatakan. Baitu Rasulullah SAW yusalli wafi sodarahi azizun ka azizin mirjal minal buka'a. Abdullah bin Suhir Ya Nabi Taku Mas Sempajang Kami mendengarkan suara tangisannya Di dadanya Seperti air yang mendidih Pada wajah itu Nabi Taku Abdullah bin Suhir Itu wajah Rede Redewi Rede wajah kami selalu mendengarkan Rasulullah itu menangis. Saya kenapa buat dia takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Abu Bakar siddiq radhiyallahu anhu selalu menangis ketika salat. Sampai waktu malasa Nabi ta Maka Nabi ta na pedang Aisyah Aisyah. Muru Abu Bakar fal yusalli nas. Suruh jolo ambokmu Abu Bakar selek aman cajima. Aisyah radallahu anhu innahu rajulun asib. Ya Rasulullah jangan kasih Abu Bakar. Ya Abu Bakar ambokku Abu Bakar ya Rasulullah asib. Patrian ke masam banyak. Dia sering di mana suruh pun baca gara-gara menangis. Kenapa? Takutnya dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu riwayat Kasih di pembantunya Abu Bakar Siddiq wa sallam tuan hadir. Bawangi susu Abu Bakar. Radiyallahu anhu. Ya Abu Bakar, kenapa anda tahu dia nama aku tanah? Mataru ni nung ya Rasulullah sallallahu alaihi wis sunnah bimbe ya usus bimbe. Bim, Ini bim, nak ada pembantu ni ya Abu Bakar. Tisa genang itu wis sunnah tinung itu. Mai na pada dia Nak ada Abu Bakar lah walu pitung Nak ada ya ronang pembantu itu isu ia isu yang nangit itu. Saya pernah meramal. Engkau biasa topura uramal, uramal. Ternyata ya ramalan benar. Ya ramalan saya itu benar. Makanya orang itu berterima kasih kepada saya. Nalinga itu isu isu nange. Ya, Ina tu nangit inu tu. Wajar jadi nak kuti sumpah na buka salian. nak kuti sumpah na supaya na luar sesuai bapa bapa salian. Kemudian dia berdoa kepada Allah, Ya Allah, ampuni saya ya Allah jika masih ada yang tersisa di dalam perut saya. Lihat begitu takutnya dia kepada Allah Subhanahu wa taala tuan Nabi kaum Umar bin Khattab radhiyallahu anhu orang yang sangat luar biasa takutnya kepada Allah. Sampai dia pernah pingsan selama satu bulan. Maaf, <coughs> dia pernah sakit selama satu bulan. Ketika dia lewat lalu kos dia bola. Nanya rutai lala boleh mengaji-ngaji salian. Kemudian rutai lala boleh kaya nak baca. Inna adab Rabbi lawaki. Itu pacalan apa Allah Taala betul-betul akan terjadi. Inna adab Rabbi kalawaki. Pingsan, buangnya Umar bin Hatta boleh kau nyerenda salian. Setelah itu dia sakit. Orang-orang datang mensiarainya. Si bici-bici itu memang kena malas Umar. Malas saja Umar. Dia tidak misalnya sana. Malah dia sakit kerana takutnya mendengarkan ayat itu bapak-bapak yang saya Sampai dalam riwayat dikatakan dia sakit selama satu bulan. Gara-gara mendengarkan ayat itu. Inna adha Itu pacalan apa Allah Ta'ala. Betul-betul akan terjadi. Salian. pingsan Umar dan sakit selama satu bulan. Begitu takutnya dia kepada Allah Subhanahu SWT. Umar bin Hattab. Biasa kau tudah tudah Tak terisi. sih. Ya rasawa para sawa. Takkan Umar dang, aku Umar kau tudah tudah. Aku mau tudah tudah terisi. Aku mau tudah tudah nak sih. Biasa tanya Umar, ya Umar. Maya beki Agak peteri kiko biasa tu dah tu dah kiko biasa turun tu kotu dah tu dah da kiko biasa tak peteri kiko biasa tak pemisah kiko. Umar, saya selalu mengingat dua hal di zaman jahiliyah. Pertama saya selalu mengingat kebodohan saya ketika saya menguburkan anak saya dalam keadaan hidup-hidup. Ngeralingir -hidup. dosa Allah benguku menengka kalau lemah jero nak kor masih hidup tua mopi dikuburkan dalam hidup hidup Islam. Itu yang membuat saya menangis bagaimana mempertanggungjawabkan nanti di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua yang membuat saya tertawa. Bingerang di bangun aku biasa tu nasi zaman jahiliyah Ya matu maki buat patung dari roti. Ya kembali wasangnya wanri rupa kura yang terbuat dari roti. Jadi yang mau buat puang dari roti kembali wasang yang yang terbuat dari roti. Itu yang membuat saya selalu tertawa. We bangun tompe di Rio Lojar. Idi mau mak buai. Idi mau idi mau mak buai puat. Sampai salian Umar bin Hatab itu wajahnya mau bolu mak garis nama tanah. Gara-gara air mata. Setiap malam dia selalu meniteskan air mata. Dia selalu menangis salian karena takutnya dia kepada Allah Subhanahu Wataala. Jika menjadi halipah Umar radhiallahu anhu Among kami salian. Among malas mi untai. Tanya tahu malasa. Untai mi malasa. Yang ada di Madinah. Tudang ku sedap ini untai menangis. Dan dia mengatakan bagaimana saya mempertanggungjawabkan nanti kamu di depan Allah. Wahai untai. Bagaimana saya mempertanggungjawabkan nanti kamu di depan Allah. Dia selalu menangis. Hadir. Pada umur adalah orang yang, orang yang sangat tegas. Orang yang sangat keras. Tapi air matanya sangat mudah keluar karena dia sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Usman bin Affan radhiyallahu taala. Dia sai nagat do culinna pembantuna bapak-bapak misalnya. Ya, karena dia melakukan kesalahan. Nagat tang do culinna pembantuna. Berarti bahwa Usman teringat bagaimana bahayanya kisah. pengadilan kisah nanti dah kemudian. Nobi pembantuna, nama kedegat tu do culikku. Dia pembantu dia namelo. Maka dia harus mengetang ini nak getai nak kerewa Usman. Getel ledai, getel Saya takut kalau saya nanti dikisas nanti di hari kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana para sahabat Rasulullah sallam para sahabat takutnya mereka itu kepada Allah Subhanahu wa taala tawalla bikum. Apa yang membuat mereka takut? Pertama karena imannya kepada Allah itu sangat kokoh. Dia betul-betul mengenal Allah dan mengenal sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua dia sangat mengenal bagaimana dahsyatnya nanti di hari kemudian. Makanya Rasulullah mengatakan dalam hadis, "La ta'lamuna ta ma'lamu, ma la baqaitum katsiran wa dahaktum khalila." Maka dah agak terjadi matu kasri mundi na taala. Maka megangi terimu na cawamu na Bahkan dalam riwayat yang lain Rasulullah mengatakan, "Kamu akan lari ke jalan, lari ke macam-macam na sanabita." Meminta tolong kepada Allah. Ya Allah selamatkan saya nanti dari kemudian. Selamatkan saya nanti dari kemudian. Sandainya kata Rasulullah kamu tahu apa yang terjadi. Bagaimana dahsyatnya nanti dari kemudian. Maka muka akan ketakutan. Masa Nabi SAW. Salah makanya para sahabat. Itu takutnya luar biasa. Demi menegaknya seceku-ceku. Demi makalasi bapak-bapak Dan inilah yang harus kita teladani bapak-bapak SAW. Bagaimana menjadikan hati ini takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hadis Qudsi Allah mengatakan, La yata mawal al abdi, ala kalbi abdi amnaini wala khawfaini. Nasab pengalata dalam hadis Qudsinya, De nule si pulungnya, dia nule masih dia nasab pengalata Ila lah. Ilalang ngatin na takut, dua rasa takut dan dua rasa aman. In aminani fit dunya, in aminani fit dunya. Akap tuh yau ma yau mal kiamah. Nigi nigi takut nasab pengalata lah kulinoye. Selalu merasa aman na sa amang alena di na sempajang aman na mga bangwang -bang -bang ito ay amang na kalasilasyang ito ay aman dia tidak pernah takut selalu hidupnya merasa aman na kada pungala ta'ala khabtuhu yaw maya ibad hati-hati ko -hati. basa da sari alimu tasay lang matur asil muri na pungala ta'ala wa man akhafani fi dunya aman tuhu yaw maya jamal ibad tapi nigi nigi mitau nasa pungala ta'ala kulino nye nigi nigi maladda mitau kuya dia nak melo mapi kau salah. Dia nak melo bangga bangga orang dan sebagainya. Dia nak melo makalah Karena takutnya dia kepada Allah. Aman tuh yau maya ibad. Maka saya akan berikan rasa aman nanti di hari kemudian. Ini gini to minta uba. Ada ketakutan dalam hatinya kepada Allah. Hasyatullah. Maka Allah akan berikan rasa aman nanti di hari kemudian. Allah dalam Al-Quran mengatakan, waliman khafa مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّةً Siapa yang takut kepada Allah, ni ini gimi tau nasa pengalat Allah ko ya jannatan maka saya akan berikan surga kepadanya nasa pengalau subhanahu wa taala jadi lah hamba yang takut kepada Allah sering-seringlah menangis karena Allah karena air mata ya kau mata teri teri karena mitau ko pengalat Allah insya Allah itu mata dia nak saya pinna neraka ayna nila ya masuk benar dua mata nasa nabi ta dia nak saya pinna neraka salah sidina Ainun bakat min hasyatillah. Ya kau mata teri teri nasa nabi ta, karena dia takut kepada Allah, maka mata itu dan tidak kemudian tidak akan tersentuh oleh api neraka. Kata Hasan Al Basri, rahimahullah taala. Ya kau mata mu nadi negeri saya maka seluruh anggota tubuhmu itu tidak akan tersentuh oleh api neraka. Masih ingat hadis Rasulullah, sabah ya zinullah vidilih yau maladilla illa Itu golongan mata asal murni na pengalatan yang ngacino cino masar. Salah sidin nani ganasan bintah rajulun idza sakar Allah idza sakar lahu khalian wa aina ya kong karane ya kong dia mengingat Allah di saat dia sendiri madunudunu ya matanna karena takutnya kepada Allah ataukah karena dia rindu kepada Allah subhanahu wa taala maka insyaallah dia akan mendapatkan naungan ini pada masa air mata yang keluar karena takut kepada Allah air mata yang keluar karena rindu kepada Allah itu akan ditimbang nanti di hari kemudian bapak-bapak sekalian dan luar biasa timbangannya nanti di hari kemudian air mata itu. Makanya menangislah karena Allah. Menangislah karena takut kepada Allah. Karena sungguh air mata yang keluar. Karena takut kepada Allah. Timbangannya luar biasa di hari, kemudian. Tidak main-main bapak-bapak yang salian. Ini ahlak Rasulullah dan para sahabat. Takutnya kepada Allah itu sangat luar biasa. Yang kedua. Ahlak yang kedua adalah tawadu Luar biasa para Rasulullah dan para sahabatnya ada kerendahan hati. Walaupun mereka dijamin masuk surga. Rasulullah maksum, dan sudah dipastikan penduduk surga, dijamin masuk surga. Sahabat Khulafaur Rasyidin, 10 sahabat dijamin masuk surga termasuk Abu Bakar, Umar. Tapi sedikit pun dia tidak pernah merasa dirinya lebih mulia dibandingkan orang lain. Tidak pernah merasa dirinya lebih baik dibandingkan orang lain. Tidak pernah merasa dirinya lebih suci dibandingkan orang lain. Dia selalu merasa dirinya lebih hina dibandingkan orang lain. Rasulullah SAW adalah contoh teladan tentang ketawaduan. Ya Nabi tak akan kena lawi, nak kata jempui, nak tahu mana tak jempui. Dia nama Rio. Justru macam ini Nabi tak. Pernah satu saat Rasulullah diundang, saya lihat. Aku sedia acara. Masalah tu Nabi tak kurang acara. Maka dia mana tahu yang dupai Nabi tawang. Rasulullah tidak senyum. Dia nama jempui macam lah tapan Nabi tak. marah. Maka Nabi telah ta taturuni kama atarat yahudu wan nasara ittakhadhat qubur anbiyaihim masajid. Nasa Nabi ta liwa taliwa liwa, liwa batemu pakalabika. Ada para Yahudi sebab Nasrani pakalabi Nabi Nabi. Sampai na sompai kuburu na Nabi Nabi. Sampai na sujuki kuburu na Nabi Nabi. Karena terlalu mengistimewakan, terlalu taliwa ibatena pakalabi Nabi Nabi. Lihat Rasulullah ta'ala. Kadang-kadang Nabi ta Muhammad SAW. Si runtuh si dia Na payar orang dia membungkukkan dirinya. Na paroko ya lain nak jolong nabi. Nak nabi tamahalan ya pulan, mahalan ya pulan. Eh pulan jangan santai saja. Ayat nama kuat betul betul. In nama ana lastu tu Malik. Saya ini bukanlah saulan raja. In nama ana ibnun min binti yakul kadid. Saya ini adalah seorang anak dari perempuan yang suka makan roti kering. Salam. Bagi tu rendah hatinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Bakar As Siddiq adalah sahabat yang sangat rendah hati. Bahkan ketika menjadi Khalifah bapa-bapa yang salian, waktu nama menjadi Khalifah, dia itu selalu berputar macam ni. Lo perlu kangi wesusuna bembe nak tahu ya salah. Ini Khalifah dari rumah ke rumah, dari rumah ke rumah. Makai, nak perro wesusuna bembe nak tahu ya salah hadir. Begitu rendah hatinya. Umar bin Hattab, Rasulullah Anhu. Usman bin Affan. Kata Uni tahu Usman bin Affan boleh mabelah. Makan pi unta. Jadi ya, menggiring unta. Liwa pelana soe. Nak nah kada Usman ila dengan tinna yang katoro tahu. Maka pala soe. Lo mampi unta. Ternyata ketika orang itu mulai mendekat, ternyata itu adalah khalifah Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nak kada Usman Manang kajidi lo mani? Menangki di lo mampi tu unta. Nak ada umar ini adalah unta unta zakat. Iro nangi iro engkau lari sih di, engkau lari. Makanya lo kalau lungi, saya takut kalau Allah nanti menanyakan saya nanti di hari kemudian. Maka di mama lepas sangi unta lari nadi mumane, muhaloi. Mama lepas sangi lari nadi mintikang dan sebagainya. Makanya lo kawan, maka perlu sesuai. Ulo to mal iro unta ro supaya saya tidak ditanya oleh Allah nanti di hari kemudian. Lihat kata waduannya salat untuk lebih kuat. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bahkan suatu saat dalam riwayat, kadang kasih di waktu Umar bin Khattab si sahabat. habai, engka anak-anak arwani lalu, mak nyarang mengendarai keladai. Nak ada Umar pulan, pacio otok <laughs> Ini adalah hal yang saya. Paci otok kak. Ya lupa ya rona naik. Nah suruh minra. Nah ada Umar dek. Inra naik Ya apa yang mundrimu. Jadi dia masuk maka nyarang mengendarai keledai sampai masuk ke dalam kota dan selain, dilihat oleh banyak orang. Banyak kisah-kisah tentang ketawaduan para sahabat sahabat. Ini pelajaran yang sangat berharga. Bahawa bagaimana hidup di dunia ini tuan Nabi kong hadir. Jadilah orang yang rendah hati. Ketika anda ingin dicintai oleh Allah Subhanahu Taala, Jadilah orang yang rendah hati. Dan kata Allah Ta'ala. Ibadur Rahman. Lathina yamsuna alal ardi hauna. Kami lakukan ini tidak takut nasa Allah Ta'ala yang saya sayangi. Mereka yang berjalan di muka bumi ini dengan merendah hati. Dia tidak pernah membanggakan membangga dirinya. Tidak pernah sombong. Bapak-bapak dan -bapak salian. Jadilah orang-orang yang senantiasa merendahkan hati. ayat sesombong dan salian dua nasa Nabi Tah. Al-Kibaru na Itu Toma Burrui dua tumudelik na nasa Nabi tah. Pertama al Anil haki. Sombong pada kebenaran. Yang kedua Al-Ihtiqaru Al-Nas. Ya kong kata pandang inti yang tahu. Jadi kata biasa menggalak pandang inti yang tahu. Menggalak pekerja yang tahu. Menggalak capa yang tahu. Kerana dia merasa dirinya lebih baik dibandingkan orang lain. Merasa dirinya lebih mulia dibandingkan orang lain. Merasa dirinya lebih suci dibandingkan orang lain. Merasa dirinya lebih hebat. Maka hilangkanlah kata-kata lebih itu. Karena kata-kata lebih itu adalah kata-kata iblis. Ya kong kata mak boleh lalai. Nanti nama kata saya lebih, saya lebih. Saya lebih sungguh orang itu memiliki sifat iblis asapa eh, ditata karena yang mengatakan itu adalah iblis waktu ni iblis sesuju koyolona Nabi Adam AS agana pau ana khairun minhu ya Allah saya tidak mau sujud saya lebih baik dibandingkan Nabi Adam khalaqatani min nar wa khalaqtahu min tin saya diciptakan dari api sementara Nabi Adam diciptakan dari tanah jadi hilangkan kata-kata lebih itu Maka Aisyah radhiyallahu anha ditanya oleh sahabat, "Ya Aisyah, Kapan saya menjadi baik dan kapan saya menjadi buruk? Kata Aisyah radhiallahu an. Di saat kamu mengatakan saya lah orang yang paling buruk, paling hina, maka di saat itulah kamu orang yang paling baik. Tapi kapan kamu mengatakan saya lah orang yang paling baik, maka di saat itulah kamu orang yang paling buruk. Selain, jadi sebenarnya kata waduan itu kata para ulama ada di hati, ada di hati, bukan di sikap. Kata biasa lelima ya. Tidak mau tampil, katanya saya tawaduk merendahkan diri. Bukan kata para ulama tawadu itu ada di sini. Ketika kamu merasakan dirimu lebih hina dibandingkan orang lain. Ketika hati ini mengatakan saya tidak jauh lebih baik dibandingkan saudara saya. Maka itulah kerendahan hati. Ketika anda merasa bahawa orang di depan anda itu jauh lebih baik dibandingkan anda. Itulah ketawaduan bapak-bapak yang salian. Itulah kerendahan hati. Ya. Ketawaduan itu ada di hati. Makanya jangan pernah selalu merasa diri lebih baik dibandingkan orang lain. Saya selalu mengingat pesannya Luqmanul Hakim. Ingin mulia di dunia ini, ingatlah ingatlah selalu dosamu. Ingara dosamu. Ingara kanja nan Maka harus ingara dosa supaya kita tidak pernah selalu merasa lebih baik dibandingkan orang lain. Kemudian kau kada mujama alupai sija. Setiap kamu melakukan kebaikan kata Luqmanul Hakim, alupai sija. Aja mengerang pai bilecengkong ke mujama supaya kamu juga tidak pernah merasa lebih suci lebih baik dibandingkan orang lain. Salian. jadi ketawaduan kata para ulama ada di hati. Di saat hati kamu merasa lebih baik dibandingkan orang lain, maka itulah kesombongan. Buka kesombongan itu dari dalam hati. Nah, sebab kapan nang itu mak boleh lalangatita anda tidak akan bisa langsung masuk ke dalam syurga. Tersakka kijoloku neraka. Yang ketiga, sifat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabatnya adalah rahimun. Dia sangat penyayang kepada orang-orang lemah. Dia sangat penyayang kepada orang-orang miskin, anak-anak yatim, janda-janda tua dan sebagainya. Sangat penyayang. Rasulullah Sallam biasa duduk bersama dengan para orang-orang miskin, Tudang mantri si bawah, pokoknya si nataneh. Bahkan bergandengan tangan dengan anak-anak yatim asalnya, bergandengan tangan. Si katanya lima menjokah si bawah tu dia. Ini menunjukkan Bagaimana Rasulullah SAW penyayangnya kepada orang-orang miskin. Ada seorang wanita datang ke Rasulullah SAW Ya Rasulullah, ini hajah. Saya ini, ada keperluan saya kepadamu, Ya Rasulullah. Maka nah, Nabi Muhammad SAW menjelaskan kepada saya, di mana saya harus datang mendatangimu. Di tempat kapan saya harus mendatangimu dan di mana saya harus mendatangimu. Tidak perlu kamu datang kepada saya. Nanti saya yang datang kepadamu, budak bawa nak, kenderokak lo, maga untuk memenuhi kebutuhan kamu itu begitu sayangnya penyayangnya Rasulullah kepada orang-orang lama. Abu Bakar apalagi termasuk Abu Bakar yang saleh Siddiq. Nakal Umar bin Hattab, saya itu tidak pernah saya tidak pernah mengalahkan Abu Bakar dalam soal ibadah. Turina kala ke Abu Bakar beribadah. Pernah suatu saat kata Umar, ada seorang wanita tua yang buta, makun rebuta di pinggir Madinah. Nakada Umar hai melo nakala Abu Bakar. saya akan datang kepada ke rumah perempuan itu oh. untuk membersihkan rumahnya, menyiapkan makanan dan menyiapkan kebutuhannya. Jadi berangkatlah Umar pada waktu malam ke rumah itu. Ternyata pas melihat tukur korbolero, angka itu masuk oleh korbolero. Aja mata rumah lo korbolah. Natanya Umar rumah ternyata korbolero makunrei terbuta orang ya, perempuan tua yang sudah buta. Nah kadai Umar ni ganangir orang ni masuk oleh bolata agan aja bolata. Nah kerana rumah itu laki-laki itu tadi membersihkan mengeluarkan kotoran kotoran dari rumah saya dan dia menyiapkan segala kebutuhan termasuk makanan dalam rumah saya. Ternyata ketika diselidiki ternyata dia adalah Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu anhu Sangat penyayang. Umar juga begitu. Abi Talha pernah menemukan Abu Abi Talha Talha pernah menemukan Umar bin Khattab masuk dari rumah ke rumah dari rumah ke rumah maka yuwamarie porsitam kota sidetam ku sidetam ku sidetam besoknya talha datang ke rumah itu ternyata penghuni rumah itu adalah orang tua yang semuanya buta ke buta mana kemudian bertanya lah talha kepada ibu-ibu itu orang yang datang itu apa aga jamirunai itu ni ku nak kada romakun rebute dia datang ke rumah saya membersihkan rumah saya mengeluarkan kotoran-kotoran dari rumah saya dan menyiapkan segala kebutuhan saya. Jadi sangat penyayang. Engkau si dia nakka melok Umar bin Khattab sebagai pejabat. Diundanglah laki-laki itu ke rumahnya Umar bin Khattab. Macam cerita bapak-bapak salian. Di sana matangangi macam cerita Umar bin Khattab si berorani rohani kebolaan Umar. Angkai anak-anak Umar bin Khattab boleh. Ya Umar materu, na bau linro ne rohani anak. Na kare rohani ya Umar. Tak bau gapai di linro anak tah. Nah kadai nak ada ya dua telu aku dengan kau bauin rona. Nak ada Omar kalau begitu saya tidak jadi mengangkat kamu menjadi pejabat. Nak ada orang ini kenapa? Mazambi apa kesalahan saya? Nak ada Omar bagaimana saya mau mengangkatmu menjadi pejabat? Allah sudah cabut rahmatnya dari hatimu. Bagaimana kamu yang berkasih sayang kepada masyarakat? Kepada anak saja kamu tidak berkasih sayang. Bagaimana kamu berkasih sayang kepada rakyatmu? Masya Allah. Tidak jadi dia akan menjadi pejabat. Ya, semuanya penyayang. Usman, Ali bin Talib, semuanya sangat peduli dengan orang-orang lemah. Kenapa mereka sangat peduli? Karena mereka ingin disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah dia tahu hadis dari Rasulullah. Irham man fil ar, irham kum man pis sama. Nigi nigi makamase. Oko to malam me, anak yatim me, dapat dia. Maka Allah pun akan mencintainya. Maka pun Allah pun akan sayang kepadanya. Dia tahu ketika menyayangi mereka sama pahalanya berjihad di jalan Allah asalabi taman sa alal armalati wal masakin kal mujahidi fi sabilillah nigi-nigi perhatikan ni siapa yang peduli dengan orang-orang miskin anak-anak yatim janda-janda tua dan miskin kal mujahidi fi sabilillah Padahal apalan nana asalabi ta berjihad i ko lalanna fung Allah subhanahu wa taala mereka sangat peduli makanya hidup di dunia ini sekalian jangan egois Padulilah dengan orang-orang lemah. Kalau anda ingin disayangi oleh Allah, yuk, kalau kena saya Ta'ala. sayangi mereka yang lemah itu, sayangi orang-orang miskin, sayangi anak-anak yatim. Maka insya Allah Allah pun akan sayang kepada kamu. Terakhir, diantara ahlak Rasulullah dan para sahabat yang luar biasa adalah kedermawanan mereka. Beliau sangat dermawan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Millo Agaku dan rasul mengatakan tidak Rasulullah selalu memberikan sepanjang ada Rasulullah selalu memberikan kepadanya Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dihadiahkan kain Yeleng ingken kursi di mahkunrai sebagai hadiah Napa kain Nabi jokke jokke ro kain engka saba makare weh ya Rasulullah we kanja apa itu kain tetap pakai itu Maka Nabi ta memujilah maka dia ya Rasulullah meludungnya ro kain Nabi ta naling ro sahabat engka nah saba ampolang ro sahabat benang ampolan Nabi ta Asa misa Nabi Ta maka di kumilau ki agak agak kena tolai. Nak kira saya bayang pika si wilau. Saya mau jadikan kain ini sebagai kain kapan saya. Mereka kapan cahaya kain kapan yang matuh kau mati kak. Kain yang disukai yang pernah dipakai oleh Rasulullah. Betul. Ketika sahabat ini mati, dikapankan dengan kain itu bapak-bapak di sana. Jadi sangat dermawan di Nabi Ta. bukan orang miskin pak. Mereka mati Nabi Ta. Mereka ini mati Nabi Ta masih sempat bertanya kepada Aisyah radiallahu anha. Ya Aisyah, engkau mau pakai dikmu para nak kenalisan kamu apa itu dinar ya Rasulullah. Nake nabi sedekahkan sedekahkannya Aisyah, sedekahkan tujuh dinar itu. Saya malu bertemu dengan Allah. Masih di kafir untuk Allah dan saya masih memiliki harta dunia terpaksa disedekahkan tujuh dinar itu. Masya Allah. Lihat ke dermawan Abu Bakar Rasidik. Ingat Abu Bakar dan Umar ini selalu bersaing berlomba-lomba dalam kebaikan. Ketika ada peperangan dan membutuhkan dana yang sangat besar. Kebetulan musim itu adalah musim peceklik. Ya dia nak jadi mana ke Romai. Maka Rasulullah berpidato. Meminta kepada sahabat supaya bersedekah. Nah sedekah yang orang parana Untuk mendanai peperangan itu. Nah kada Umar Melo nak kali Abu Napan nak kalah tau Abu Bakar dia. Ini Umar membawa seperdua dari harta kekayaannya. Disedekahkan kepada Rasulullah. Untuk mendanai peperangan. Tapi apa yang terjadi? Abu Bakar datang membawa seluruh hartanya. Nak kata Nabi Taya Abu Bakar, agamu taruh kubi anu keluargamu. Abu Bakar Rasul, Abu Bakar mantakan lillahi wa Rasul. Saya yang menyimpangkannya kepadanya Allah dan Rasulnya. Lihat bagaimana Darmawan membawa seluar tanya, tidak mensisakan sedikit pun, semuanya disekahkan jalan Allah. Ah, makanya itu kan muncul di dalam uh, ilmu fikih. Bagaimana hukumnya ketika ada orang yang bernasar, engkau mati nya, melo masih ada kamanan yang orang parana. Apakah dia harus penuhi atau tidak? Terjadilah hilafiyah di kalangan para ulama. Sebagian mengatakan dia harus penuhi karena Abu Bakar pernah mensedekahkan seluruh hartanya. Walaupun sebagian lain mengatakan jangan karena bisa, bisa membuat darar, bisa menjadi bahaya. Sepertiga saja dari hartanya dia sedekahkan atau seperdua dari hartanya dia sedekahkan. Kalau dia bernasar seperti itu. Lihat mereka semua ahli bersedekah. Umar bin Khattab sallallahu pernah dari Madinah ke Mekah berjalan dari Madinah ke Mekah setiap lepang Umar dia bersedekah setiap lepang dia bersedekah sampai ke Mekah pulang lagi dari Mekah ke Madinah setiap lepang dia bersedekah setiap lepang bersedekah begitu kuatnya mereka bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala kenapa mereka bersedekah karena dia tahu bahwa sedekah bisa menyelamatkan dia bisa menyelamatkan kita dari api neraka ittaqun nar walau bisyikkit tamrah asanabita ditau ko ko pole neraka Walaupun ngasih cupe mika rumah masih dekat nasi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa dia rajin bersedekah? Karena dia tahu bahawa tabungan yang sebenarnya, harta yang sebenarnya adalah harta yang kita berikan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukanya tani itu yang rewe, tanah boleh salimanan. Harta yang sebenarnya sesungguhnya adalah harta yang kita disedekahkan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya kan ada seorang wanita, loko Aisyah radhiallahu anha, kematian limanah ingin bertemu Rasulullah. Kebetulan yang ruwati di gagai Nabi Ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak kadai Aisyah agak perlutah. Maka dia melo kan ari kuna japi-japi limaku ni Nabi Ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak kadai sama gami mengilimata. Nak kadai romakun rei wenni manni pika. Saya melihat orang-orang berkumpul di pada mahsyar dan saya melihat ayah saya uruntai rambut kuruh antri ingin minum di kolam kausar melo minum ko kolam kausar Akhirnya saya bertanya kepada ayah saya, Embo, kaya pilih amak kue, kaya pilih indok kue. Maka ayah saya menunjuk, najilokan ngah uh, ambok kue indok uh, amak. Maka dengan kerindu maka bela. Dia hanya membawa secerca kain dan lemak daging. Karena dulu ketika dia hidup di dunia, yaitu murbawa nasumbangan, secerca kain dan lemak daging dan lemak daging. Akhirnya yaitu bawa nabawa Allah selmurin apung Allah subhanahu wa taala. Ainya nak kadai makun rei saya kasihan melihat ibu saya. Melo kak malai roh ini nak kosar bawangin doku. Angka suara wang kalinga mah kada. Ni ini bawangin roh tawiroh. maka akan dimatikan tangannya. Nak kadai roh saya paksakan mengambil mencuri air itu. Tiba-tiba Allah matikan tangan saya dalam mimpi itu. Mari namu tak roku ternyata betul-betul tangan saya mati. Ini pelajaran bahawa apapun yang anda bawa, apapun yang anda sedekahkan di dunia ini, Itulah sebenarnya harta anda. Kanya kau kaki masa gena gena, rajinlah bersedekah salian, karena sesungguhnya itu mitu matu tapunai rasa murni nafung Allah Subhanahu Wa Taala. Serasa ini sajalah yang sempat saya sampaikan di antara ahlak Rasulullah dan para sahabat sahabatnya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanallah, Alhamdulillah. Astaghfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.